Eshakufura kwa sababu tumonde. Semaini mwana pale tu. Imo chilishani umuntu uyu. Sangire fifine. Imo. Efyo bafwe fifine tafwira umuntu uyu. Umwela sana ulifai kumwela. Nishi. Basangire fifine. Saka bapona nafeka tuishinga lushi mulwa abasumanga nisoka yabasuma na dabwa fe bayipuntura ba. Nipa chimuta apa kuti wabasuma lushimu ye. Tete nimbiri nsoka. Nishi apa imwe kasaka nishi. Tika tuishi chachitika pa. Twapona shani umuntu. Kachiri mbinsoka nangu. Tafwire limbi uyu. Au tabafwire. Batafuta nabo beka tenu. Tabafwire. Awe tafwira kutu. Na mwichatu yana lutuku. Ala nuobwalo. Kuti mbifi amuchita nani kani. Mwela oko mukashana. Okay but mutu wena ukotunta mwe. Chetu kushenga chisikedi. Ui. Mwachisha kumuvula kwenza pato kumwabikira mumenshi. Mwela. What's happened? What's happened? Tatuishize. Sangira Sana na napo. bone fino fo baleria. Mutuntulo yuno kufuluma lefoloma. Balebemani. Alepema. Limbi kutina. Ninshi tapali wachi monero achira chitefya musango so limbi ale kunyuka nangola chipumpu tuchi. Tapali wachi mona pefya musango. Ine. Tachimona fe bakasaka baleiso bayipuntula. Bapona balalilila. Wachi mona isalenda ipuntura hapo na panchi. That's right. So shishi befitike nga chinche basumine nga kuipuntura fye. Tapali chimbio cho wachi mona fe straight isa hapo na panchi hapenuka. Apempenuka hapa chitanani. Kwa iba mwine mushi. Nimbi bwalwa uyala nwalutukuyu kuti akomoka. Ifimula chitefite yakanye nani first aid kit ifiso tachifwaikwa. Chakwa namu chitanani surrounded umuntu fya musango so. Pantu ngata mwabelenga bwino sana umuntu ifi muchingire so mlechita causing poisoned. Ifi abanani umuntu nga na fenta iwo chomba wa iseta tausukwise mukano. Umwelo ulefume ulechita causing nani poisoned. Umuntu ni ngachi fenta kufenterela ifi abanani science. Nomba chingalenge fyabenge shwa pofya musango so ni manani. Pantu ngata watufaidi kichabuno buno sana ndefo okwishwa kungandiro achirafu kunganda achichakushana. Imbini nsala mwine. Awo limbi nsala mwe. Sala musango shani umuntu ule muneka so shire muna poensala nangu imapo. Pantu ngata tinsange omulando uyu kuntu mwapapati ilo achirafu makungando nasha nani ama problems. Nakali mubachilala kana wakashikunganda eshire ale shingwana na mafyo muntu afika apa apempenuka fyapona nani. No kufefu wafefini. Nangulanga chapuse mpunga afwida chisanga nani umukashi wako red hands nomombe munganda red hands na achumsanga nomombe munganda so mkuisa feshiro muntu arekunkuruka na chware chita nani chasa mpira nani hypertension efe ya pempenuka apeni no kufafu ngata mchenjere abantu efe wafefini techin chokot molepini no yo palefe kotofa shinga ngokwati aisa chitefano kwati momusesha Ninshi chiche mutita mwa masinexo. Mkwai wangu ndibushikwelo ponjishire pano shumwene pona nguimo iyo. Awe mwandi nanguti mayo uve paka ndemba pa bangu. Mwa shitro muntu mayo nangu mustre mayo ala ino na msango nshu muntu nachita nani. Nachita fainted. Nimbe akabwala akadeka fe mwine mushe kala bo. Mayo kakose. Jesus. Iwe. Te tinjika lipafya upofya msango so. Ishwene fumala chitana kwa. Tapali chile mitumpuka vechi, wali chile fwa echi. Kula imini na pafia upo wafifi. Hey, Mayo. Eh, kusek, wewe siye tani siala. Nangoke na kateka, there is no problem. Kala wampe. Hata iwe. Hey. Nomba moya. Imwe. Ikamu nangu akateka.